Karbi Anglong asor atum, pirthe atum kethek kere. Welcome back to my YouTube channel. Non abangke pini abang, oh, kadokave atum aphanta kardom. Pini abangke Rongker, Rongker video si nangpaklangpo, lasi neli video abang waste time arju ding. So kadokave along nangkelangdunver Karbi arat atum aphan an sitame neli ahin pen Rongker kardom pajirlo. Non neli ta yo Rongker dunpo. Oh, neli ladak arong kesar pen inut banghini pen chingkiji aphan bor-ipo lapen itum arong aningkanvang sitame laso arong ke January 5 tarik, laso aningkan si laso arni abangsi arthi phejoverlo, lasi laso aphuthak lapen arong kaprek abangke arni kaprek kaprek pathikver lapen laso arong abangke 5 tarik January pathikver, lasi laso aphuthak neli inut banghini pen chingki aphan bor-ipo. Lasi non ne inut banghini akesar pen chingki aphan bor-ipo. Arni kaprek si pathiklo lapen labangso arong January 5 tarik si Rongkerver lapusi arjulonglo, lasi laso aphuthak hako pen dong laso 5 tarik arkliver ma, ma non akimi si. Labangke nelitum ladak Marang Rongker arong abangke lason helo. Nelitum la isi apor ahut council pen non ajat pen tarik 5 kepathik ajoine ma nelitum Marang Rongker arong ke tarik 5 si lasi idun kelo non anta nelitum lasi. Hako pen ma, ma non si pacha? Hako kali. Hako kali. Hako pen kali. Oh. Non si kepacha ma, ma hako pen ta sonsi arkli bomlo ma? Kali, labang kali, hako pen kali. Oh. Monte nelitum ke Rongker puke ningkan isi pen ke dolo, sitame arkli bom, arkli det, sitame la etem ahut non ta district council la SDC, non ta chethan nangkok le he. Oh, oh. Laso ahut pen amatsi tarik 5 pathiklo, laso tarik 5 pen si nelitum la arkli. Acha. Lasi non ko anta nelitum arkli bomlo, pini anta nelitum arkli. Lapen pini vomut vokan ke mesen ma? Nelitum ke ladak Mairam Rongpi arong Rongker. Pu alam abangke chethan lote Rongker do arong tin si bele sitame nelitum arong Rongker abangke lason henlo. Ladak abangke nelitum ke nibot karon do, lapen Hemphu do, lapen than pharo, thili pharo do, lapen rong anglong pen chenglo thanpi thilipi. Laso apotsi la-an pen nelitum pini chorki chuki chuki kado pen cherapsi cheto kadokave ke, la vomut vokan puke mesen me-et. Oh. Lapen hala Lukhi ache kema along nelitum la hak wasonlo laso pi apotsi longhong. Lata mesen. Amut kadokave ta mesen. To, alangliphan ta chorolo lapuson nangthan nangpachinidunpo. Alangliphan ta choro puthot neli choro padik krimlo. Alangli lapuson nangthan paklardun apotsi chorolo. Kardom. To, alangli ke rong asarlo lasi ethe theni vet sitame nangpathandun aphansi neli bor-ipo. Itum pini dak rong siru si. Don si don phar do. Siru si ta longlap. Eta netum Hemphu pensi pangcheng keklem ke. Mane Hemphu, Mukrang, Rasingha, Hemphu Tiphong. Lapen ke nibot si ne ke lo, ne rong lo. Nibot alo pasulo, song lo, song lo ko ladak, ande. Dak mai dolo, mai lo ko ako la netum chatung jata, Mahamai dolo, than pharo dolo, thili pharo dolo, lasi netum klemlo, bumi bukan bang ke, penikan bang ke, netum ke kehanglo, mesen nai ko. Par A, par A, par B, par B, kan ke netum mesen. Nibot ta mesen. Lasi son ta kuan ta. Atum isi ani sita mesen. Lasi netum penikan bang ta kuan chor ke. Netum ke ha chohang pen ke rengdok rengni si do ma pusi. Netum mate, neli hoi kematha ke, la mesen ma pusi, neli kematha lo la. Lasi neli ke, ne rong asar hoi lo, kur asar hoi si kethan kelang lo si kardom de. Kardom, kardom. Seta nelitum kematha ke hedi. Pini arni le Rongker rong apu lagni. Nelitum apu sar, api sar, apurun pen angthum si nangklembom vangbom, nangklembom vangbom. Lasi Karbi atum pulote lake isi Rongker rong apu ke ningkan esek pen chokhi chodam, choklem chodam do-an longlo, laso ining chepangsamsi puthot. Ako new moneng aphan ta, laso a-generation aphan ta choklem meji chodam meji aphansi isi asangtar lo. Laso asangtar pen hedi Rongker puke neli ta chinilo, isi rong pen ke isi himi jangre. Himi jangre pen chenglok chirung cherek keplang kephi dak do tahai. Tebon sita dak abang ke laso aning ave, keplang noi, keduk noi, himi noi, jangre noi, isi equal. Lake chuman. Laso apotsi Rongker pini ining sampo. Neli Rongker abang karkli ta neli ke Rongker sarpo ke kali sita ephar ke neli si kalang. Lasi neli kechini ateng pute Rongker rong ok ne-o. Nelitum arong ke lasonsi. Mo pen ta neli ningjelo, hako pen ta klembomlo. Laso kimi ining thi ateng pen. Non moneng peneng sita neli abang ke ining theklong nelitum arong abang ke thang dikdar sikdar ave. Nelitum arong aphan ke kecho kejun ta nelitum ke tension ave. Lapen tangka poisa ta tension ave. Ne laso pachinilo kadokave aphan ta, whole Karbi Anglong aphan ta pachinilo. Nelitum arong aphan nelitum tension ave. Pi apotlo puke. Nelitum arong arat atum ke neli pulote chingki me-o asai chotiki kam choklem sok do sang do do-e bangson koror koror ke kali. Ta netum arong kerlong aphan ke netum along ke kopima dison rong rat atum la-an ke kroi thek. 200 cherung nangji pulote 200 ta prapjin pensi netum aphan lahai nangpilap. Laso apotsi keklem ta kejoi. O, netum duk dipin masi keklem. Ako Rongker abang ke Karbi aporompora emethang ajutang jubat. Aningkanvang ta netum klembomji, laso atengsi klembomji. Lan belo theng. Lapen neli nangliphan ethe alam nang-arjuji. Akaprek kaprek arong ba ilitum Karbi Anglong adang ke akaprek akaprek arni sita arkli bom. Lapen labangso Mairam Rongpi arong abang ke January 5 tarik arkli ver. Lapen arong kaprek kaprek ke akaprek kaprek arni arkli bom, laso aputhak nangli ison bak nangthandun ma? Thanks. Choro parlo. Lake choro parlo. Kecheng ahut ke mane Rongker ahut Karbi Anglong angbong do-an Rongker ke unite isi van nangji pu ke komane keklem ne ta chinilo. Nonke amen sungdetpo ASDC ahut nangpulo. Anke laso 5 tarik Rongker nangji pulo. Netum nangji lasi Rongker pute whole Karbi Anglong pen ejat avelo pu mane ke netum chinidundelo. Anke 5 tarik ke kroidun loklo. Ako jongsi Karbi Anglong asor atum, pirthe atum kethek kere, kurusar do-an atumsi 5 tarik Rongker kali pulote netum ta kachelari aphan lake thang kesung ave. Netum ke malom verji, ako netum arong ke Rongker verji. To, to. Alangliphan chorolo lapuson aputhak nangthan un thek apot. Lasi alangliphan choro neng lapen Mairam Rongpi arong lapuson a-Rongker keklemver aputhak aphan sitame chorolo, alanglitum lapuson nangpaklardak pen nangthan un thek apot.